Táid ar thoras go dtí an trá. Céad a thógann tú chuig an trá leat? Well, tá rogha de rudaí amsa seo a thóg me se chuig an trá lomsa rach mé tríd níos. Tá mo cholas náva agus an túil sin, buidéil a gur me isce, círsúr, a gló crúdín mar hastín sé, nó béal salach, plid das compordach, mhála min seán bí milseán go deasa go trá, mo cheapra iste his gon an cúdathe, clúdín, hí uchtarótá me go trá agus sin an bata bhaid sin, tá flip-flap an gar nód go meic muid compordach agus cupán caffi go deasa go trá freisin, mhála pleisteach, sup a gur deachín agus gan áras bín bréag an na tastalna tá go trá chomá. A céir a hálín nuair tá dína fuair agus fleoch agus tuirseach agus tá sé nám go le bhála tá bus a tíocht ceapan go dtíon córa rudacíns mar seo. Gúilmhaibh go beo tá bus a tíocht cáimid imeachta níos láthreach nó cáimid de bhos ní bheimid an go le bhála roilinn chu gachar isteach sa bhála. Nis of mid an tóile agus an colasnáf a sciupaí níos agus an plid agus tá go bheith buide lom agus tá go cúdín agus an bosca ionach ar fad níos ar bar tá mid ré ó buachta dia fuaimid an bus ach brana ce tá fáca. Seo nódaí víns fáca go trá go minic tá clábín don buidéil tá círsúr, tá an ceapra nar ihuistis is gon an cúdathe, tá an mhála mil seán, uchtaróta, cupán a gur caffe, flip-flap, sup, cuidas na bréagán agus gan áras, ceannas rudaí is measa ná an mhála pleisteach. Seo sais rudaí a bhíns fácaí ar trá, timpeall na tíre agus timpeall an domhan, go minic. Féchar a bictiúr agus an dumaiste tá a dhéanamh den trá. Céir a hálín héistómh a bheith fácaí ar a trá. Tacail an tíide, is tógann siad na rudaí sin a leog, an brúscar sin a leog, amachcadí an aige, agus téann siad isteach I méal na nanamhethe gan áras agus na néisc. Seo roinnt picturí de phleisteach agus rudaí bhí fácaí ar trá agus atá anis I méal na nanamhethe. So tá mála pleisteach ag tartar, tá mála pleisteach an sin ag na héisc, tá an foileán aige pí a pleisteach an seo chomá, agus gan áras tá muncín sin agus mála pleisteach ag na hanamhethe chomá. Nis, déanann siad sin an domáiste, mar má éhan an tartar an mála pleisteach, má éhan anamhí eile nó íosceile tartar racha sé isteach an agóras chomá, déanann sé an scris agus leanan sé raig tríd an bhíoch leabhar ar fad. Ní hégan sé domáiste just de anamhí amháin. Ach tá annach chuid rudaí gur féidir linn déanamh chun an aib seo a hachant. Caithe muide ar nósanna a ahrú I dros nach dáróid sé seo. Is cúpla gur féidir libse duine ná béidir. Inionad cupán cafa nach féidir a úsáid uaháin, déiteach sib cupán in athúsáide a áil. Ceann mar seo, caiise be cheannach agus tug leat é nús féidir le tismathirí a thuirtead áta be tá siad a fáil cafaí. Nó té. A gur deach isce, ceannach ab seo chomá, inionad bheith ceannach buidéil isce an tamar fad, tá sí seo a bhád níos fearr an timpeallacht agus is tócha is féidir iad a ní amach, tú hain seans gúil sé níos slán-túla chomá. Agus a gur má cheapra is dtís is gon an cúdathe, sé a bhád níos fearr boscalóna áil agus gan áras cuiníonn siad an ceapra a bhád níos fearr chomá, mar go bhfuil siad crua. Agus dar nói mála freisin, mála cudáis in an úsáidte gur féidir úsáid inionad mála pleisteach. Tá bhád níos mó seans go gnáid tú agus nach gáilú tú agus go dúir tú airthó agus freisin sé bhád níos fearr an timpeallacht. Ach taobh amach den turas go dtí an trá, tá go leor cinní go féidir linn déanamh ó lá go lá a thuirí cúnach an timpeallacht freisin. Agus rudaile go bhféiteach sib déanamh ná gan go cogananta a ithe, nu a cheannach, mar go nnéanann siad an domáiste don timpeallacht. Fágtarí ar híomh mhóthar ar a gosan, téann siad isteach a méal na nanamhethe agus gan áras téann siad isteach sa chóras an sin, isteach sa bhíos leabharach. Rudaile ná na sopanna. Ná úsáid sup, fiú a mílan, mar gartarí isteach sa bhrúscar, agus ar deire, nua mátha tú ceannach bia ó mílan agus a thuirt bhála, tóg do bhoscaí héin leat beidir go mbeidh siad an iad sin a úsáid. Ní cinní beaga a dhéanam muide, má dhéanam gacha le duine iad, duine sé anaíomh fríocht an timpeallacht.